«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Один. 1. 1 миллион. 1 миллион. К 2018 году население Уфы составило 1 миллион 127 тысяч человек. 2018 йылға Өфө халҡы һаны 1 127 000 кеше тәшкил итте. К 2018 году население Уфы составило 1 миллион 127 тысяч человек. 2018 йылға Өфө халҡы һаны 1 127 000 кеше тәшкил итте. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».